Assalamu alaikum. Iranor babote kessú bála hóbor, Amerika Iranore hámela goronor baade bála hóbor iín aiccé dé. Incállah, yiánor mazé híin hoiyúm, onoráre meérbani gorí request gorá zadde, onorá follow goró, share goró. Ar ekkán aññí, Junor 13 tarík lóti Junor 22 tarík foijjonto eçé bútore larái soillé dé, iínor babote beci ekkán banaiyí. Toi yían eçé pecót ma tulíle copyright dháhar etolla bóli Technical Shobbir channel YouTube or mazé aññí channel or mazé tulá giyé, thumbnail yían dekíba eçé goríle. Toi ar eçé link ó diya giyé, onoráttu héçiyar bútore hóbor cúrur lóti akéri foijjonto beggún zainte mone hoódde óile héçe zaiyaré soó. Toi yíanor mazé bála hóbor gín sai. Amerikaye Iranore, Iranor dase nuclear site or mazé nuclear banaibólla uranium ókkol dala goijjé dé héndilla zaga tinnánor mazé hámela goijjé. Ze zaga tinnán niki murar héndilla cílor mura asé dé héçiyar bútore bicí murar mazé. Te hé murar mazé dé hísabe Israile mariyaré dase hámela goríyaré dóngco gorí nofaré, nofaríyaré Amerikare hoóat táigil, yíanoré dóngco gorí Amerikaye faribóu dé G2 bomber, fighter jet loiyaré, ziyán dekór plane yían loi. Te yían loiyaré dase hámela bicí goijjé, goijjé dé, yíanoré dóngco gorí félaiyé hoiyaré dase, zibá Donald Trump asé, Donald Trump e tweet goríyaré duniyaré hoói diyé. Hoói donor baade Iranottú hoói diyé dé, añára ziín niki onorá nuclear site ore attack goijjó, ére onorá lusan gorí nofaró. Kiyólla bóli hoilé añára ziín uranium accíl, ziín nuclear banade mal accíl, iín añára áñça félaiyí, 3 din agottú héen goiyaré hoói diyé. Ar satellite or mazé yó híin uiththé dé yían dahá giyé, onorá satellite or mazé dekóra. Beci cúndor gorí ót goillé, endilla boro boro truck ókkol dahá zar híin áñçaiyé dé eriya. Te hísafe kessú lusan gorí nofarí. Ar nuclear site zodi lusan gorí faitto bóli, héntu uranium ókkol baáir óito, gas or zoriya manúic beca beci mori zaito. Híin leak no dé yíantu buzá zadde, lusan no dé yían. Yían ekkán bála hóbor, Iranore kessú dóngco gorí nofaré, montor Donald Trump ore dase beca beci gail der, beca beci tecerar, endilla coron der, decót thíyai dase ulda hortal gorer, Donald Trump or ulda kiyólla, Donald Trump e nize baze nizor hókun loi honíkkottú rai noloiyaré, rai mocora noloi, héddurot Iranore hámela goijjé dé. Iranore hámela nogoríbolla bicí dece mana goijjé, Amerikar mazé yó beca beci parliament ot mana goijjé, ar zonor lorai mazé añárattú dase héndilla involve ówa noforer, héen hoiyaré mana goijjé. Toi Donald Trump e nomane, kamiyabir sáte hámela goijjé, dóngco goijjé bóli hoiyaré dase kúci, kúci banaiyé. Kintu eçé kessú lusan gorí nofaré. Toi yían hámela goronor baade Raciyaye hoiyé dé tar loi ar honó kol gora noforer, Donald Trump loi Iranore hámela goijjé dé yíanot hámela goríyaré ki gorí faijjé dé, ki lusan gorí faijjé dé, kessú gorí nofaros. Iranore maribá dói montor Iranore nuclear modot dibolla dé boóut tán dec razi. Te héen hoiyé dé yían, yíantu buzá zadde Raciyaye dase nuclear dibo dé yían. Maribálla Iranore mare dé óile nuclear dé dibolla razi óiye dé yían beca beci dhoóñr ekkán bála hóbor. Aziya zibá Huti asé, Nasrullah leader, e Huti loiyaré dase Amerika loiyaré yar age agreement óil, ziín Amerikar ship ókkol Red Sea, ziyán Lal Doijja bóli hoó, Red Sea bóli yíantu ziín Amerikar ship ókkol aiyé ínoré hámela goittó age, Gazare maredde yíanolla bóli. Toi yíantu ceasefire ói giyé, nomariyúm bóli hoi tará agreement ói giyé. Agreement ónor baade ya Iranore zettór dómki diyat mazé accíl, Amerikaye yíantu, Nasrullaye Hutir zibá leader asé íbaye hoiyé dé, añára zibá agreement goijjí íba báñgi félaiyum, onorá zodi Iranore marodde óile añára aró motto tuáñra ship ore hámela goijjum. Giyé gete haliya 22 tarikot elan gorí félaiyé dé Hutiye Iranor zedún ship ókkol zaibo ínoré hámela goríbo dé yían. Yían ekkán bála hóbor. Ar ekkán bála hóbor óilde Irane ziyán Red Sea asé, ere Hormuz bóli hoiyaré tará ziyán doriya asé, yíantu aiyé dé zedún Middle East ottu tel ókkol nizaibó duniyair mazé 100% gorí 50% tel foijjonto yíantu áñça dé. Iranor yíantu uriya Irane yían bondó gorí dibolla luwar dhom mazé faisala gorí diyé. Hétolla Yurop óti Amerika óti beci dhoror mazé ói giyói, Cainare dase, ítara request gorér Iranore manaibálla, Irane yían nogoríballa. Ar Irane elan gorí diyé dé zedún niki Amerikar gáñthi ókkol, military gáñthi ókkol asé, post ókkol asé, endilla, Middle East or mazé sairó dhákottu, Iranor sairó dhákottu, oinno oinno musolman decót. Iínoré dase dóngco gorí félaibo dé yían hoddinor bútore héndilla hoiyé. Ar Irane yar age estemal no goré de héndilla mizail ókkol, powerful mizail ókkol, ziínoré niki air defense system edde OCR e raái no fare. Híin ó héndilla raái no fare de héndilla mizail maijjé Tel Aviv or mazé direct tottoraiyé de Haifa hoódde, héçe edde tottoraiyé hoódde, toón arekkánot edde tottoraiyé hoódde, ibá maijjé ar héndilla tobá óiye de eriya, dóngco óiye de eriya. Beca beci dóngco, mizail ibá maille etolla dhoore manúic beggún dárgoi, kiyottún Israel, giya ziyán Tel Aviv asé Israelor capital, yíantu manúic dárgoi. Dua goró, Irane de asé fissá no zar, zeto hoto uzan zar de yían. China ye beca beci strongly condemn goijjé, beci hozur diye hare, Amerikare endilla na kot international law re báñgiyore tuáñra hámela goijjó de, ibá añára bordac no goijjum mangoi. Toi musolman dec mater de hom, ziyán Pakistan accíl, foila Iranor sáti dibo hoil, zibá military general asé ibá US or mazé zonor baade, 21 tarík mazé zonor baade, 22 tarík, 21 tarík, 22 tarík raitor mazé Iranore hámela goijjé de Amerikaye. Toi yíantu buzá zar de, Pakistan hoóde yían Amerikar ikká de, nize baze Donald Trump hoiyé, zibá Pakistanor general, military general asé, ibá de asé, añára loi aró razi óiye, añára zeén zeén gorí yíanor mazé ibá razi, héen hoiyaré hoiyé. Toi hétolla buzá zar de, Pakistan hoóde yían dókabaz, musolmanolla honódin no tíaibo. Toi oinno oinno decó musolmanor dec ebbe nizam. Sirif hálika nize baze Irane nizor bol loiyaré gorédde, fissá no zar, mumikká marat táikke, aró lorai beci óibo de yían dahá zar. Duar mazé yad rakíba, eddur, one saito mone hoódde óile, añár YouTube channel or mazé yare só, beca beci information ókkol, beci bála bála hóbor ókkol yíanor mazé faiba. Assalamu alaikum.